Hello, nabonchauvin nilhah pha kahin bol kit in, nilhah pha ti ding ham, aphalou ti ding ham. Adam ho dinga chu nilhah pha hin, ahinla boina chungchang hin nilhah pha kiti thei pon, vangsetna chungchang a vangsetna hung um kit in nai ho ka, ki ahin. Langching Manbi haosapi, Mistress Hoikholhing na, ipiu, inu, Hoikholhing, hi ipi ti hung bei ham tia le. Langching Manbi ga het thei dinga chu Loktak sa, Moirang sa hin, eiho langa dinga chu Khoiring tak, ahilou le Chingphei lang ti ding dan hin na. Hiche lang kho hin, lungkham um lheh jingin. Center Force ho hi eiho veng dinga um u ham, ahilou le eiho kap dinga um u ham. Na, khatna question, kaga nei nom khat chu ahile. Kajahdoh chun nopmo kasa mama jengin, ajeh chu, Langching Manbi chan a chun vang katou, kakha pon, anoiya, Khoiring tak langa chu posting, kani um kha ahin, ka um ahin kei jong. Lo, Khoiring tak a na, Khoiring tak a chu, VV ho posting ka um uvin. Tun jong, aum nalai in. Ahivangin, ipi ti kalungkhamna tah khat chu Langching Manbi haosapi chu ipi ti ahin kap kha, hoilai ipi ti dan a ahin kap kha tiu ham. Ti chu kalungbuina thupi pen question kei le kei kakidoh na khat chu ahin. Het khom khom a chun thu hi kala le le na hile. Ipi ham, amun jong hi gasang tou thou hin na, limang chu imu diu hin. Amun jong gasang tou thou hin, ahile thal ahung gin mei mei a chu iti dan a, i ati le Center Force ho chun eiho lang ahin ngat uva, thal chu ahin lha u ham na, ahin lha thei jeng u ham. Chuchu ahile adihlou khat um e tina vang hin na. Center Force ho chun eiho lang ahin ngat uva, thal ahin kap thei uva le chun, ASN te toh pangkhom tina hin na. Ahile, ASN te news a chu ipi hung ti, ipi hung ging kit tam tia le. ASN te news a chun, eiho lang thal kap ahin hol kit uvin na. Nangho lang, Kuki te langa thal kap chu nin pedoh uvin, ati uvin sepai ho koma chun, Center Force ho koma chun. Amaho hi drama them te hin akitho thei dan dan u chu. Eiho hi le apet pet a chu ipi ham khat beh phut lo nai bol diu hitan. Ahinla, ipi nu, inu ti tau tin, ahung kikap kha chungchang hin, tehse hin nalai, aga sei dinga, aloipa ti tau tin, ajipa jong chu, Ukeng ni hon, hiche gal a chu ani thapeh u hin. Ahinla tuhin ama Meitei gal a ahung thi kit tan ahile. Insung mite hin apuna mama jing uvin. Insung miten, kakihou, ipi ham, thu kalah na chun, a-it mama jing uvin. Ti chu apau jong, Naga gal a thi, anu jong Meitei gal a hung thi kit. Center Force ho chu gasei dinga buffer zone a tou manu pi kan ham na. Center Force ho chun, blank fire beh chu abol uva, ahile mi beh chu aikhat thei lou ham. Iti dan a direct shoot abol jeng u ham na, mi atu amu mu chu tia kap thei u ham. Amu ngai chu tehse chun, amu chu thal chu jong le ga kap mama hi ve to. Chuchu hi le amu, hiche ho toh chun pangkhom u tina hin na, ASN te toh pangkhom u tina hin. Ahinla, i bailo diu ham. I vangset u ti mai tau tin. Vangsetna chung chung i vangset nau ahi mai tan. Nopmo kasa lheh jengin, i bolpeh thei jong chu ima vang chu akinei poi. Hijongle insung mite Pathen in lhamon apen tin. Ahinla ama jong, postmortem na dingin ahin poh lai tah kit uvin, ipi ti kit tam tile, postmortem dinga hung kipoh got lai, district a hung kipoh got lai tah hin, sepai ho toh hin, hiche Khousabung area nute hi akichu uvin na. Chalangkai area nute sese ho akichu uvin. Ahinla, vangphat, along chu eiho chang tauvin. Ahile, sepai ho hin ipi dinga along achu kit u ham na. Ipi ding mong mong ati kit u ham. Mi long chu, thipbeh cha pedoh thei lou ham na. Hachang vang chu, hachang thah vang um ji na. Hichu chu ahin. Akap ma, akap tah vang le, ipi ham khat beh chu kiphatlamna neo hen lang. Thu beh chu, nute koma chu tin sei leu, gel dan khat hin, alung ga chu kit uva, alung ga kichupi kit nalai u chu, gel le lungdon um tah hin. Hiche jeh chun, nute ho hapanna jal in, ijat kisei vangin tulai hi, pasal le pasal kibolna phat ahi tapon. Numei in pan alah lou a le chu imacha hithei talou hin. Jeh chu, ipi ham PR lai hi jeh hin, thal le thal kingat to thei chu ahi tapon. Nute ho palai a hung pan uva, nuten pan alah lou a le chu imacha hi movement um thei lou hin. Hijeh chun nute chunga kipa thu kasei kit uvin. Tuin district a ama lung hi postmortem dingin district hospital a ahung kipuiphung tai, ti chu ahin. It vang chu um lheh jengin na, gasei dingin. Eiho hi, ipi ham, mi koima momo, koimacha momo hi ipha jou tapouvin. Politics lang hihen lang, ipi ham, ipi lampang jongle koima momo ipha pouvin, lungkham umin na. Inam u hitia hi hung kichai bep seu ding ahin. Tunin jong isopinu Lamnunthem lung Ahmedabad a kona, Guwahati a hungin, Dimapur a hungin, abanin in a hung kilhung, ahung lhung tan. Hiche chu le langkhat a ipi ham vangset jeh, accident, vangset jeh kiti jongle chun, galmi tia kona ahipon, amaho jong chu ilainatpi lheh jeng uvin ahinla. Chulanga, eihon jong ipat thei lou ham na. PR hi, ipi PR hijongle, hichepa hi, eiho le amaho kikah a vengtup dinga panga sepai ho hi. Itile langlanga ijo thei diu ham na. Amahon jong, gasei ding action ten jong amaho ajo uve. Eihon jong ijo got ngai u hin. Amaho thu seh seh a inun uva amaho eiho chunga ipi ham, ipi ti sei dia. Kol ikai le nipun ati dan a khun. Ichunga alen lai chan uvin, aleng cheh cheh jeng uvin hiche vang hi deimo um tah khat vang chu hin. Lamkai hon jong eithei le hiche, ipi ham, jo ding ngaito tin. Min ban ajo thei le hon ipi dinga ijo thei lou ham. Na, ajeh chu ipi jeh ham tile ikilungto lou jeh u hin. Kilungto u tin na. Mipi jong kilungto u tin, lamkai hon jong kilungto uvin lang. Amaho tosot u tin. Lamkai ho hi tosot u tin. Lamkai hon hiche pa hi jo thei leu chun ti hi. Hoilai, hoilai lamkai ho jong la katepna nom khat chu. Frontline jouse a hin, Center Force ho atou dimset uvin, ikhosung kisan a itousah uvin. Ahivang ikhosung a tou vanga chu athu ijo kit dih lou hin. Amaho anop nop a, abang khat loi chu kholai tah gate hin kisem loi na ti ho um kit. Ahilou le abang khat loi chu ikhosunga duty, ikhosunga amaho ahivanga, gari lhaitou, suh lhaitou lhai ho khu eisuhboi jing kei u hin, hichu hi deimo um tah khat vang chu hin. Hiche ipi jeh ham tile, min ivet uva, hiche amaho hitin kibol le kijou thei inte ti. Amaho thil neocha khat in kithopi uva kona chu eiho hin, hitia chu, ipi ham, kipah tah a isan san u, isan san uva le amaho hin, amaho hi mi kol chu het, seilou a hetsa hin. Mi lungthim khat vei, ahi khat khu amaho khun lungthim, ipi ham, jona ding ga khu ngaito hin. Hijeh a chu ichih thei mama ngai uvin. Lunghat vang chu um lheh jeng in na. Hiche kajahdoh ni, kajahdoh a chu vang chu kalungdong thou in, hiche a chu thu lah thei thei na kalah le, hiche kalung chu kaladoh deh pon, inkoten a-it mama jeng uvin, inkote hon jong, ipi ham, ichan gam khat uvin, aka le amau akithong in, tun ithi be kit tauvin. Gasei dinga, Meitei te khun eiho imat uva le idip lou chu. Ahilou le gal a imu uva le idip lou chu. Eiho hin custom neite ahilou le khankho neite hi tiuvin. Mi khankho neite hi man uva chu mi kithasah sah diu ham na. Hiche vang hi, nu vang chu um pon. Ai galmi kiti chu khankho nunkho um ngai poi. Imat kha kha chu tha ding jeng e. Eihon mi imat le hoilai a ipi ham lamkai hon lhadoh theina ding lampi ngaito jeng. I galmi hin, i galmi chu, i galmi hi na. Tha ding hi. chonset ahi deh poi. Amahon imat le thao, igalmi kiti chu chonset jong hin kasim be apon kei vang chu, thingsa sei ding. Igalmi chu tha ding hin, ajeh chu amahon imat jong le ei tha ding hin na. Hiche chu igalmi hi a chu hichan geiya chu kibol ahi. Galmi lou chu la kakithat pon tin, igalmi chu tha ding, in jong tha ding, amahon jong itha diu ahi. Chuchu hin, khah phat mong mong hitai na. Chulam pang hi sei a le, ipi ham, sei ding tamtah um jin. Hia chu, khai kanam mite ho khah phat ahitai na. Kilungto phat ahitai. Pangkhom ute, ti chu achaina pen a kaga sei in tin. Chule adalhah insung mite, Pathen in lungmon lhamon na pen tin.